Nah, nantinyo masuak, Mam. Ndak bisa di-zoom, Mam. Ambiak, Mam. Cubo tahan, Mam. Zoom, Mam. Baco lah anda. Bisa dah. Santak kah? Angkek ah telepon dulu lah. Iyo. Santai, ni maajak ka apo ge? Tu lah udah syuting tadi. Ndak, tunggu, yang zoom ndak ado jaleh, ndak apo tu, ndak ado jaleh tu nak. Ndak ado ba-zoom doh. Kuri-kuri dia mah. Jalan, jalan ni mah dia. Iya, perlahan-lahan. Tengok-tengok, guys. Oh, tu masih mantau di lua, ma nak? Ko yang zoom lah. Ah, iya. Nah, mantap, ya. Iya. Biar. Oh, yang di luanyo belum, Mam. Ndak mantap resolusi CCTV tu nak. Ndak jaleh urang tu. Ti jam 00 ma nak. 12.30. Jauahnyo latak mah. Gasoi. Tahu. Nan duo ko lah nyo eksekusi nak, Mam? Rokok ka banyak isi, Mam, Mam. Iyo, empat nak yatim, Mam. Yatim ambiak.